Lansia alami batuk-batuk, ini 5 cara mengatasinya. Lansia adalah golongan sangat rentan untuk mengalami batuk kronis, baik kering maupun berdahak. Pemicu pun dapat terjadi akibat berbagai faktor penyebabnya. Oleh sebab itu, ada baiknya untuk mengetahui beberapa cara untuk mengatasi batuk kronis pada lansia. Batuk yang terjadi secara terus-menerus dalam jangka waktu yang lama disebut sebagai batuk kronis. Batuk kronis sebenarnya bukan penyakit, tetapi gejala dari gangguan kesehatan atau penyakit yang menjadi faktor pemicunya. Seluruh kalangan usia memiliki risiko untuk dapat mengalami kondisi ini. Namun, orang lanjut usia atau lansia merupakan kelompok yang paling rentan untuk mengalami batuk kronis, seperti batuk kering atau batuk berdahak. Namun, apapun jenisnya batuk kronis dapat menimbulkan ketidaknyamanan, terutama bagi mereka yang sudah lansia. Lantas, bagaimana sih cara mengatasi batuk pada lansia? Satu, melembabkan udara sekitar. Bila batuk kronis yang diderita lansia adalah batuk berdahak, kamu dapat menggunakan pelembab udara sepanjang hari untuk melembabkan udara. Pasalnya, melembabkan udara di sekitar lansia dapat membantu lendir menjadi lebih encer. Namun, pastikan untuk selalu mengganti air yang ada pada pelembab udara dan membersihkannya sesuai dengan petunjuk kemasan. Bila pelembab udara tidak rutin dibersihkan, hal ini dapat memicu pertumbuhan jamur, bakteri, hingga memicu kambuhnya alergi pada lansia. 2. Pemenuhan asupan cairan. Air hangat dapat melonggarkan hidung tersumbat dengan mengeluarkan lendir. Cobalah untuk memberikan lansia yang mengalami batuk kronis cairan hangat seperti air putih atau teh tanpa gula. Meminum air hangat juga dapat meredakan rasa sakit di tenggorokan yang timbul akibat batuk kering. 3. Konsumsi bahan makanan tertentu. Beberapa bahan makanan dapat bermanfaat mengatasi pilek, batuk, serta dahak berlebih. Contoh bahan makanan yang dapat digunakan yaitu lemon dengan campuran madu, jahe, madu, bawang putih, ginseng, beri, delima, dan jambu biji. Kamu dapat mencoba untuk memberikan madu atau 1 sendok teh dicampur air hangat kepada lansia yang ada rumah bila sedang mengalami batuk kronis. 4. Hindari lansia dari faktor pemicu. Ada berbagai hal yang dapat menjadi pemicu batuk kronis pada lansia, seperti paparan asap rokok dan polusi. Sebab paparan asap rokok dan polusi mengandung berbagai zat beracun yang dapat menimbulkan iritasi pada paru-paru dan menyebabkan batuk semakin parah. Bila saat tengah keluar rumah, lansia tiba-tiba mengalami batuk kronis, ada baiknya untuk langsung menjauhkan lansia dari faktor pemicu, guna mengurangi risiko batuk yang lebih parah. Penggunaan masker saat keluar rumah juga sangat dianjurkan bagi lansia agar udara sekitar dapat tersaring dengan baik. 5. Menggunakan minyak kayu putih. Salah satu cara yang dapat digunakan untuk mengatasi batuk kronis pada lansia adalah menggunakan minyak kayu putih. Minyak kayu putih dapat membantu mengencerkan dahak, sehingga batuk pun dapat terasa lancar. Menghirup minyak kayu putih juga dapat meredakan batuk yang mengganggu. Minyak kayu putih juga dapat dioleskan ke area tertentu guna menghangatkan tubuh lansia yang batuk. Demikian informasi kali ini, mudah-mudahan bermanfaat. Terima kasih.